ancient of days, my trust is in you. I am that I am, God. My trust is in you. Lily of the valley, my trust is in you. Hey, I put them all in you. Oh yeah, my trust is in you. Mavo. Mi dope boze mi daga. Boze gigole bisenune. Loko de mi yin lo so, we mi ebe bole yin kakade. Ba mi dope minu azodi wa mi de lo mero kolo sing bezame. Mi dope minu azodi. Bo ebe ndi. Mende bude na se kwelo. Lo ni no me de bume. Ma ona dio ni no meton. Onanze bo bi bondo yeme. Onanze dio do yeme. Bo be singa ngwelo me. Bo bi bo ime bi seton. L'auteur Ovi Ibowe sinu kome. Amen. Noviche sun nyon mi do ben mi lo Jesus sin kome. Bo hota che ebeton une déviation satanique. Déviation satanique. Mais wabo abu de bo le ba ko dévier bezen eton. Et ko gosin plan ma otome. Et gosin destiné ma otome. Mais wabo abu de bo le ba ko dio benino eton. Ma oye blo tito dagbedo eji, eblo plan dagbedo eji, mais le gba dio tito ina bo dio plan. Bo plan de le gba dio eme elo zoni dide, eme elo bede, eme elo nu di blo de. E se plan ma uton de ma blo nu yo me elo bede ya. E se plan ma uton de ma blo nu yo we elo nu di blo de ya, mais le gba ton e we elo zinzan. Bo plan de le gba dio do bezen eton di, ou do famille eton le po, emewe eyin beto de, bo beto yin eton, eze edo kan mono, boze edo tende me, manje ha, gigode manje ha, me wobu, gosi ali, ma oton di, le gba devie bezen eton, boze edo ali, eye le gba ton di, bo dro eye le gba ton, we ba do enuno. Dro ye le baton e ba bonu enu blo. Dro ye le baton e ba bonu enu zan. Menele malo ganjio e mano awajije me o enuno uvesise me, enuno taba me, enuno alo me. Ewe yin dro le baton. Ewe zon hota une déviation satanique. Bon Dieu n'a donné mede biro todo mi egen welo me. Le bate dévié betuyo. Ma oye lo besi some. Bona levo blo bezantuelo. En le bate devie betuyo ma lo besi some. Bona dio le bise zun yoyo lo bezantuelo. Ntu nino me de me adio ha. Ntu honhon de do adio ha. Aple fole bi me de buwa chiche me ha. Men jona donwe gen welo me o. Ma o do titonwe. Bona dio nino me ntu. Bona zebo bi bondo bezantuelo. Mino gen kode me bo gen kode me mi dio gen kode e bosien. Bo vi ma autant la tun de lojiji a nde le gba ki planifier lo bi bo me etun ha. Me de butun nde lojiji lo bi bo me ha. Me de butun no si so le gba ton do gbe oji. Nde na je lo so de ja me de butun ha. Pourtant e dévier ben ni no to yo. Ele le plan de bo blo e. Pam kon betu yo no so de ja yo. Bonu ansi no uveme ansi no kan mo be no asosi zialo yaga asosi do honhon ha bo le gba lo tito mo nkoton temetemele blowe ewe son gbe do nu gegete bodon azo elo wa beoji ba zolo azo wa egbonbe biseji corona virus ero nu gege blowe bolo me gege ba sundero me gege we eze me gege do tenokome et paralyser mes gégés et ça c'est le mouvement de bois et même bien l'automne le commun mais l'automne ouais ben vie ma autant à l'automne ma autant ouais ben vie ma autant ma auto plan et y a le ben bon les pas ma que vous dans l'automne ya nti so na wa ya et y a le ben bon bi pas ma wele ma que vous dans l'automne ya nti so na wa ya
elo azetɔ lɛ kple dokpɔ bibɔmɔwo lɛ kple dokpɔ azɔtɔ lɛ gbatɔ lɛ kple dokpɔ osianɔ dokpɔ gbɔn azɔ elɔ mɛ bonasi yigbɛzã wɔbɔbɔ bonasi humegege bonasi do azɔmegege bonalɛ do adɔmegege bonalɛ zemegege do ninɔmɛ de ma nyɔ amɛ bɔnyi nugbovɛ o logbe amɛ bi mɛnilɛ lo megege lokeloke lulɔ lɛ gba devie mbɛtɔ gege singi goma o tɔmɛ si lamɛlogandzi etɔmɛ si hɔhɔn nɔnyi etɔmɛ boze ewuzo nu yi ayana bomo ɖe etɔ na fɔ mɔmɔ mɛ wɛmɛ ɖe ɖo to ɖo mi eto na fɔ mɔmɔa wɛna kua andzazɔa anɔni nɔmɛ bible mɛa lo mawo lo bɛzã to eme woto mɛ ɖe mawo lo bɛzã etɔmɛ plan ɖe ɖe le ba blɔ bi na lɛ lɛ kɔ wona yi fi ɖe gosi mɛ ɖe lo plan mawo tɔmɛ plan le gbatɔ ɖe bo kpan kɔn bɛ mi nɔ toe ena wa tsitsɛ mɛa bi na lɛ lɛ kɔ wona yi tɛn ɖe mɛ gosi bɔnye ɖi bɛ singa ekpe lɔ mɛ mawo ɖe yi mawo bodzidza yi lo fi tɔn dzi boma diɔ gbeɖia boma nɔ ku gbeɖia boma nɔ tsikɔ ni gbeɖia eye lo gbesi sɔmɛ bona diɔ tɔn tui bona blo nyɔyɔ lo bɛ zan tui Bible nous Jérémie chapitre 18 verset 1 à 6 et le Jérémie yi zemblo to sinkwebe mais de nombreux zéons yi peut tomber bon nous Jérémie diete do fini bon Bible nous dit Jérémie a mo zemblo to lo zende blowe et lo zenda gbede blowe et lo biblowe mais lo nyo ya bon dide ko ala lo to me bon zende blowe malo inyo ya egbo dio boje zende ko bloji bo zende ko de blodio zende onyo gbedo eyin nde nyo ewe eblo nu konton nyo ha we god e dio bo blokodo ko de la lo to me ko eyon bo ma wa di de vi Israel tole ela lo chementa e di zemblo to enyo dedo agila lo alome bo vodio forme zeni oton mo Israel sin vile la lo cheme boy bo hena dio ni no me ton ihona de sin tagba de me dio ihona de sin uve de me dio bo na blo e do ni no me de nyo me bo na blo e do ni no me de nyo bo na bla kotale togunle akosuru tale do ni no me de nyo me na viche ko ma oton Jérémie esegbe ma otan bojete do poti singbe bedo ene bide achilo elo poti osin lo memo bo ebo dio zende eblo ile obo enyo monke togun ma otan la lo chimi ahosuru tale la lo chimi akotale la lo chimi bo ngona dio ni no me etan ngona dio bezen etan ngona blo ibe na yo mo Israel sin to la lo cheme bone kwela ko da ho e wala lo ma o to me ma o hena diowe do ti to to e le bata ko devie gbetu yo ma o hena vo blo gbetu do yo de mo e bi bo ma wala te o devie gbetu yo ma o hena vo blo gbetu do yo de mo do ma o tun ndero tutu yo bi sese bo me de do mi mo do ma oji bo bi o plan ma o to me ena mon faveur ma autant ena mon grâce ma autant bon faveur ma autant ou de grâce ma autant pour ma on a bloqué do ni no metome ndero bi banu e plan de bi banu e projet de do dito ena bloqué do ni no me mon ko tome bo egbe bo me de to do mi e bo me de ko chese si fini bu de alo ko chese de ma o de ma wa ma paleto de ma o de no blo nu bisesio na blo nda hole lo bezantune ntuni no metu ya ntunta batu ya me wende Jérémie jefile emo zemblo to lo zemblo elo nyo ya elo nyo ya me ajiji me edio form level boje bibloji boedo enyo bo fina ma yiko boje diloji mo Israel sin to la lo cheme ngona dio ni no me eto ngona dio be eto
ngana dio ni no me debu de me dio ngana dio nu ni no me dabe edo akotale mo ela lo chebemo eya ze verset 6 oboyi edo akotale mo ela lo chebemo ngana dio ni no me eto ngana ze blo nu yoyo de bona ngana ze blo nu bonbona bonu esi don mi mondo jichio nyemma ona dio akotale nation le na dio peuple na dio royaume le desi verset 7 amo o de don dio amo lo fin donc ma o lo besi sabe bona blo ni yoyo lo bezanto ouais mais dia zeto famille tu eton le kodo ete ouais mais dia bi boma wele kodo ete ouais mais dia besi tu ton le kodo ete ouais mais dia bete meton le kodo beto ete bodo mo ya no kaka bona kuro wele gle be o devie beto bodo mo ya no es asodo nde bona bla asodo nde nyon bona bla njona donwe ouais mais dia lo todo mi e njona donwe lo gain ko lo me ouais mais dia lo todo mi e njona donwe lo gain ko lo me ma o do besi so bona fo dag beto yoyo devo ma lo besi so bona fo blo beto yoyo devo bo yoyo devo de na blo e na yin dag be nu wele su bona de wesi tabato me e na de wesi uvesi setu ele e na de wesi avitu me e na de wesi ni no me big blade de me ade na de wesi ni no me ni ome ntun de ba de wa ntun fide akuba mo a ntun sin wende oba men no ko de ntun ma we lo besi sobe bona dio tantu ma lo besi sobe bona de wesi ni no me de ne ade ntun ni no me de ne ade wa ntun tabade adoa men ma we lo besi sobe bona dio abitu ezo awadije ena dio abitu ezo awadije bo betu ena igbeza de gbongo de me de buma liberia e na dio nle bisese e we ezo bedo de ko nyata no bloze on bo enyo bon bo emuro enyo bon mo to ma o ton la lo tebe bo nye de sun na blo ye do ni no me de enyo bon bo ma o de ro ko ni odo e lo me de yro e gen ko lo me no ko do se do me de gen ko lo me ntu ni no me de na de we me de ro to do mi e mo beto e se do mo ni no me to e se do mo ni no me de me ade o se do ma o de mandio a boyi ma o kaka soyi elo besi some bona dio tantue elo besi some bona dio ni no metue elo besi some bona bro nu bon volo bezantue bo no adi amo alo ma oton bo mina ko Bible dans le 1er Samuel chapitre 16 verset 11 à 12 ma o dans prophète Samuel yi Isaïe sinkwebe mene na zeno afaso finwede an yibo na isa ni no me bonu bo wende prophète de finio Isaïe koto viton dako le be me bi osonu menu konton wego atongo ezengo tewego be me bi lote mon prophète le prophète odon diro na wa ebe ma odon na sami mene lo Isaïe sinvileme bewe na yi ahoso Israel ton sayila mbe na zemele bo bonadio podo sayil po bonumbo prophète yi wene prophète de finio ehen lanzoton de gopodo amisi sako de noze ahosole wene je finio ejan menu konton wa amioton mego wa maudewe atongo wa maudewe enengo atongo aizengo maudewe atengo maudewe be akambio Isaïe donc vitu ile biselia be do bon mekpe bio yoko bio ewe no yin kanile bono pla kanile izun kame don yoko bio eye mi do tito de buni ami jona blo de bo mi na associé ton donc ewe zo mi jodo we pla kanile yin lube be do me de buna chicha yin di de mi me biro tegmo e no se me lo podo e no yiwa be se me lo podo but David eyue do prophète lo yue nu wa din trolodi but David sonu bo kan ezumbo wa but me de bo nyon de pe
et do nous kun me dagbe bonyon de pe be l'idée nyon de pe ele do me na wa dagbe le me e devie bezen ye ton be ye na chokan le eye no chokan le bo bono na sa bona moko eno sa bono moko bono he famille na eye na wu de bona do eno wu bono do me do tito de bono ya ele ye do vi ezai ton le me e yure do de jonam lo le me de ma o jonanze no ahoso be na sa mi do tan me etérieur de me associé ton de bono ete wa to me ya lo e considérer ton et do mi mon de bonia e ze wuzo kamona e wuzo fulani boyinto e wenyi don fulani we yeyin don mi mo de ze do ditone e don mi mo dagbe do diton bon mi mo de do diton na si ze bio wa to me be ma o do no sere ni di de ko la lo chere bon e to gun che wa gun che o na vo ble yo de wo e to gun che le ko wa gun che na vo ble lo ni no me yo de wo me me dogu domile leko agoncho na blo ero nino me yo de bome me bunu mimo etondo jichele bunu leko wa mimo etome na blo ero nino me yo de bome di deko loko zemblo to se lo be bon be blo form de bo be nyo bon nyena le bo blo yi be na be to na nyo na blo yi bo nino me to na nyo na blo yi be so na ino kwa na blo yi bo vobi bo na yi to bonumbo wende yiro David bon Samuel yiro David be kan wezumbo yiro wa kaka na mu mawdo eyewe mende nzione eyewe na nye ahoso bo kaka na zelanzo amion de ki konji be kwa amion do tani bo zenu ahoso e kwa amion do tani bo zeblo ahoso na be we na dio saila ahosu de na ndio sa eyewe mero tito ma otome elo plan ma otome David ni mondo maoji David do wende na pa mao edo wende na jiha edo wende no bro ntemetele edo wende nele we ntun tabatu ya ntun ni no metu ya ntun ni mo de adodo maoji ya ma o sin tito do David di pourtant mele dévier tito enion boze David zeblo boyintona boze blo fulanina David tito mauton bosin ditona lo de sudo mimondo maoji sanzante benaji ha bonaze maudaga we mete benaji ha bonaze maudaga badante benaji ha bonaze yaile mao bomure wa inganje to ni to de pa hangeke boze bonoze maudaga lo wenu temetemele de lo tito mautome bon ma oflin alenu ton e flin tito ton bo se prophète en sedo i Esaïe simbebe mede na se uza hosona me lo weobe me Esaïe de David sinto eze David zeblo boyintona fofotone zeblo boyintona me biseto budwe me ma weye tito deblo eze tito wa chiche ntun tito debude le bako blodo jito ya ntun déviation satanique de la zoa do jito ya ntun tito azetole ton tito meyale ton de ko blo kon kon betu be yi azodo betu bona hen betu hen blo ntun men loko de ntun bona sido ni mon daho bole ko wa ma wo ye sido ni mon daho do jito debude sin bon ni no men debude ni ade ma o de sudo tito daho no do ni no men yo men bona ndio tantu bon mi mo debude ado kon kon sin we na mlo no don mi mo kon kon ma ni no men yo de ni ade tagba no de ni ade ba mo re vo de wa kon so de ya bio so de ya men debude bona de ni sin ya ma we ye ro be si so men bona de we sin we men de ro ni no men nyanya eni o men ba go sin tito ma o to men plan ma autant projet de blonwe wa go sine ba solo tito eni o me ya bo le bare so de wesmen bo go podo wa jije ko bo mo re go ma lo be si so men bo na le iwe leko bo na ko blofo e lo be si so men bo na iwe leko ntumo na ko blofo a bo na ko blofo
moi oui le besi sommet bona yo le ko wa plan to me wa destiny to me ado destiny da hore ado plan ma do plan da hore no bo le ba himbre e lo besi sommet bona le bo bleu yo de bo bo bona lo to do me mi na hore e be na hore sede fide bu de ade bo se ko lo ba do be mi ma de ama azedo bo do ko ma oto yo ma ona ndio tantu e na ndio di no mentu e na nze bo bi mo do bezan tume e na nze di odio do bezan tume e na mbro ndio yo do bezan tume don mi na hore ma ndo pe bo zewesu nze gi gole bi seme do ko de mi so we mi ebe bo leyin kakado Satan ko dévier mengege sin destiny mengege sin be mengege sin biora bo me biro lelewe helu me biro vosa me biro alibare bo fide alimandia elo alibaro fine fide ndebu mandia elo alibaro fine fide masi agadia elo alibaro fine fide masi inda kode elo alibaro fine fide masi blo nde nyonde elo alibaro fine me wedo ti tonu vituele wedo planu vituele bo plan de ado plan da hoe bo meni bledo mimo wenan di ali yo de woni e weson adonu shereni yi zemblo to sinkwebe bo wende yi zemblo to sinkwebe o shereni amo zemblo to lo zemblo e mero nyoya kaka wende dio form devo bo jezen devo blodio enyo bado moe togun Israel ton moe akota le togun le afosulu tale lo alocheni bo bunu ejo ede do ni na fo gba ye yoyo devo na blo edo ni no me de yan me bo bitu le se foto e gan ko lo me bo me de blaze jo ede do an fo gba beton bo ndi do me le ton obi blo ni be me le ton obi ba ni me la zome an gwa zoni me lo ya me an desin ya me me lo vesi se me an desin vesi se me me la vi me an desin a vi me me lo ni no me bi break debu me an dio ni no me ton bona le fo gba beton yo debu ide ado ti todo David jibon bo me bi wen bojo edo me we me ma o deblo ti to awon ya we nde gan ko aflin bo se me do be iple wa bo we ne iple wa ami okundo tani be uzo ahosu lo Israel sinto me menede bo gan ko lo me de lo todo mi e ami sisa ma o to na ibe mo bonanze blo da hona ami sisa ma o to na ibe mo bonanze bo bi mondo yeme ami sisa ma o to na ibe mo bonamblo nyo yo lo bezanto me bo fide bu de bio mbio mo sakuna ni wazo mo nkoton lo me osin bezanji lo to ovi bi bo wesi nu kome amen.